Bonghjornu, scusate, ùn site micca Antuniola a zingara? Sì, sì, sò Antuniola a zingara. Eiu sò... Ùn dite nudda. Voi site zia Margarita. Oh, Madonna, ma chì hè a prima volta chì cunnoscu una donna. Bè, oh, ma cos'hè st'affare? Ùn v'inchietete. Pusete. Mettite u vostru saccu quì vicinu. Ah, iè, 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 u me saccu. Voilà. Va bè. Mettite quì. Cosa facciu allora? Ùn avete paura. Ma vecu s'avvene. U vecu. Cosa mi dite? Eiu ùn vecu nudda. Ci hè un omu. Un omu? Hè l'omu. Quale vole, mi sò sempre micca di cusì, mì. Avete, si và sempre à pruvà un'altra volta. Avete una bella pinsione, nò? Ah, a pinsione. È allora femu un affare trà noi. Ghjustu pà scaldà appena i petti, i pinzetti, eh? Altrimenti ùn si pò fà più. Poi Margarita. Eh? Ah, scusate! Oh, scusate. Ùn vecu più nudda. Ah. Ùn vecu più nudda, ma. Ah, oh, hè scuru, và, avarìa bisognu d'un bigliettu quì. Un bigliettu? Un bigliettu, ma aspettate, l'omu ùn hè micca Barba Becca, ùn u videte micca? Nò, Barba Becca, ùn ci hè, vulete Barba Becca, ma ùn ci hè micca Barba Becca. V'aghju dettu chì nò, v'aghju dettu chì nò, datemi 50 euro chì a manu ietta. 50 euro? Hè finita, dighjà. 50 euro, allez, una carta. Ci sò i clienti quì fora. I clienti? Allora, 50 euro. Bè, cù sta carta, San Martinu, 50 euro. Ascolta, ah, 50 euro li vecu micca. Ma quì pà voi, tè, 50 euro. Dai, dai, tè. Sciacca, veni, veni. Ah, ci site di novu, và? Nò. Nò, ùn vi micca vede, eh. Vadi à pagà, vadi à pagà, ma hè pà zitella, t'hà bisognu di vedemi, pà zitella, t'hà i soldi, vedi? T'hà i soldi. Và, aiò, posami zitella, ùn ti inchietà micca, sò quì. Allora venite pà zitella? Iè, pà zitella, ma vadi à pagà, t'hà i soldi, eh. Ùn ci interessa, eh, chì si trova... Iè, iè. T'hà i soldi. Ùn femu nudda, s'ùn ci hè. Nò, venite pà zitella, chì t'hà bisognu, eiu, Antunione, pà piacè, aiò, ma... Sì, sì. Allora, quella chì vuleria sapè? Eh bè, vuleria sapè s'aghju da esse una grande cumediante. Una grande cumediante. Ah. Hè forte a zitella, Antunione, hè figliuletta, vidite? È ùn t'interessa micca di sapè s'è ci hè un bellu ghjuvanottu? Ah, iè, dinù, ah, iè. Un bellu ghjuvanottu, eh? Allora, a me zitella, pà quista ci vole à piglià una carta. Sceglite una carta. À mè m'avete micca datu e carte l'altra volta. Ma voi site zitta, và, eh? Chì m'avete imbrugliatu tuttu. Dicu più nudda, dicu più nudda. Questa. Allora, chì ci hè? Questa ùn basta micca, ci vuleria un'altra carta. Pà sapè veramente. Vecu una truppa teatrale. Torna una volta, l'avete fatta bè. È in questa truppa sariate quidda chì tuttu ognunu hà bisognu di voi. Iè. T'aghju dettu, a me zitella, eiu. Mettitene un'altra, mettitene un'altra. Un'altra? Bè. Iè. Possu fà micca pagà. Ah, questu hè ghjuvanottu, ghjuvanottu, miu ghjuvanottu. Andate à scuntrallu. Micca luntanu, stà vicinu, mettitene un'altra, mettitene un'altra. Ma dite, va bè, Antunione, sò ghjuvanottu, hè un bellu ghjuvanottu, hè veru megliu, di casa, di famiglia, à l'usu corsu. Ma zitta! Oh, ma m'imbroglià tuttu, ma... Più un corsu, eh, soprattuttu un corsu. Ah, nò, nò. Nò, stu ghjuvanottu ùn hè micca corsu. Allora ùn vogliu micca, oh. Ah, ma stu ghjuvanottu vi vole bè. Hè più bellu. Iè, vi vole bè. Mettitene un'altra. Oh, ci n'hè un altru quì ghjuvanottu, ci n'hè dinò un altru, iè, questu hè corsu. Pastore, pastore. Questu hè corsu. U pastore. Iè, hè corsu. Ah. Mettine un'altra, mettine un'altra. Oh, me zitella, cusì chanceuse chì tù sì. Oh, ma allora quista hè una furtuna da questa pinucchia dinò di soldi, eh? Hè finita? Un bigliettu, metti un'altra carta è tagliati dinò. Oh, quì ci hè un matrimoniu, oh, cusì cara. Uh, po tanti ghjenti, tanti ghjenti chì venenu. Ah, ma sì una grande artista! Ùn hè micca u teatru, hè u cinemà! Uh, ma allora, la finisce u cinemà! Uh, uh là là! Vedi, facciu appena di cinemà di nomi. Finita? Mi fermu quì, perchè sinnò dopu risichemu di fà perde tuttu u so destinu. Iè, poi dopu hè troppu caru, dinò. Allora, nò, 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 va bè, allora, 50 euro, metti. Tantu bonu. troppu caru. Allez, 50 euro. Ah, allez, ci dai, mi sì, ti dò 50. È 50 euro chì vo mi dite di... Iè, là, là, facci 100 euro allora, eh. Nò, hè vera, i vostri 5 franchi. Allez, nò, ti dì, à rigore, ti dì, 50 per mè, 50 per tè. Allez, ti dì, ci dai, mi